күндүк эрчилер бетигер сага сатабата суух тен бетин бетиген буспат бүгүн эми бирин тирехине ылжыттак бит оту биги ылжытты келлек бетте бу нине саз биги Туяра Николаева жетигер ылжыттабы бит бүгүн эми иккистен келли би же тух саганы оңорбутун бүгүн тух мастер-классын кепсирин сүбелирин амалырын эми билек бит үтө күннен Туяра күннен болуптур жеми наши бузияга келлек калып ки манда оларын калын багарар бен олохнус баран эйгетин оңор буккун өссө тупсар буккун үнэйң өссө элбеби же бен опукуттан бүгүн кепсирин кепсирин болор наши болот ота жигинен мен олох ныктагы световод болбадакпын се просто у меня их много он таптырым ары тох багалаха Баралар ото бәйәм оларым күрдүк көрөбүн. Хәзер дә әйтер гәзире дура булган. Ул дәһан айфаллаһан дип күрдүксе. Аһа, уны булганаттан сибекки ухан секрета хок булдыга ди хәзерге. Просто кини тапты ханада уны вовремя поливать, вовремя опрыскивать, а чакиннәр аны уже үчүк әйтдек биле хайлар дип күрдүк. Эйе, хамен нуксы, нуксы хан алар ди. Хаявка туралар. Дәй биге күндүк арачлар бәһә бир гүлеле бит, тутатына туярага һәбә яга тидылар гытын бире хатын сөп, агыз 9-10, 2-7-9, сүрбекке 6-12 нөмерге бу үнәе көрүтүгәр иститигер, о туяры бәдин оп туттан туу билерин бартын эхе ха сүбәле яга кырынча биге отон этерге дулаганы кыһымы тухун караңа. Оно тух хайдах биге бу көрөх бүтүн истех бүтүн наданы бу хебеккелер бидин. Вот им еха уксе была на хане прихотливой хекелер баларса, потом прихотливой дербара лютерединда. Бу хамы стойка хекелер, хамы брусто хекелер, начинающий дербили хангалыр хекелер и девку дуксе. А то кахнан была на хаибан, не гиля бигде кутабан. На хальбах тохта вол батах. Утунда? Утунда хана бахбан. Обязательно прыскывать дыбан, он на тохтубан. На ночь, на атастаган радиоман тохтахбан били. Вот, каким день ты? Вот увлажнитель. Увлажнитель для воздуха хайбан. Он имеет стан раджан не фиталампа лахпан. Он надо его, он будет хебек келер барагалан урабы. Это стан раджан мне мехе. Он тут там была нар нар крут, думан таким биота. Эй, кистеренин бугарде. Бу была бе, манна тух хахла бутон роллар. Хахла роллар, манна тух хасталга балар сепкинерте постоянно лаван. Лейкага бир колпачок кутабан. Он манна хасыры айы кутабан. Обязательно. Хайн, краток отчитать ее, но только она уже уханы тут. А что она бу огурдуну бу манера тут там, да? Ага. Она тут таймин тут вапа. Ага. Хин хабирюр кондуктор его лазе, что она бу манек бедер юнен. Кустерин. Ага. Кустерин курду. Ха май ханнек чеб бу сибекки ордук крюйте стита хогой. Бу манстера. Ага. Он ол бамбук, это бамбук тем болар, да? Ой, бамбук пачун хан болар, да? Ага. Этим я хожу, кислым турар, просто угора турар. Оно утун кутара хаджа, бітте, он тордук тугуда кене ирдэвэт тивы курдук. А, онна, экки неделя бола-бола, сивекеле бим бартын душ-туын, душ-кога мунна бим бартын. Ута хайдах болуқтағы? Ута ары, манды хлас оғыз болуқтағы. Онна бола на душ-тан бараман хабан кебе хэбэн, онна бәдін парагар тура түхер тивы курдукса, онтон уже маннык кеше асыйын болама тарттыбын, онтон уже атын хэбэккелер бенкелер тивын. Тоғындың душты оқынады не түйара? Отын, во-первых, бұлланар аға хэбэкке. Бұлланар дағаны, онны біле тоғ. Олық үшеді курдан барам бенкелер әбін. Қатачы қаппытын кәнеттен, жаңа хин бір біле, оны кутарым курдық болар болаға де. Ота, хамайын, мен растар бұн. Былын хоқ кынары бұна келдер тейбін. Бұн ғашы көрәбіт бұ мұныққа ме атростық бұллаға дей, бұ күрі хебеккелерге. Бұ маңық үйт қағыттын, ғашы еттірің ұрыр әбіт. Бұ еқылы күннеті күн айын бір тетрапақ тен еқеті тұттабыт, сок, үйт ехебіт. Ол еқетің бұраған кебіс бәкке, маңық күнін хебеккеге ме тұттұққ Жерекен өмі хуық, арыйдағаны кейі көрін үйеренер. Бұл хебеккелер бір мегір шоқтырға, например, ме барда краф бумага, тереттету, әмдей бұл көптігі. Арый нейтральны хауыз өңнөрі талаған де? Нейтральны хауыз, аха. Хәп, онына бұл көрірге күрдік наға жәйті жәр көңір бұттыр, бұл тұяры кергеніне, манна бәдірін гараштарыға руханалылар әбет. Түхі өрің Оңырға тайын бартын ағын соттан тағырға ұрақын сәп, еті үш үйін күнің ұрып болу. Тәбілі тұқ, тұртсовачынайда ғым болам бұды чүгей.
Түргенек бахан. А, бахаркай. Оны біле краскалыр гайын оғылыр дүйбіттерін кәне енде өкірдім. Гаражка біле бұлдақ болын, атананы краскала бақпын. Бараларын ұтутан, ем баран дей өкірдік. Бұл еміне... Ой, аха. Бұл еміне бігеге туярға кәлі әрттақ бұдына кене, оны екке оғылақ. Үл еті, онтон білеген, кәнен, қанан, әлбі қоғылақ үл статуғын хүкпеттер. Егін ағады лейбет, күрачан кейлім мүкетінен, олақ күжіктағаны бұл әйгеға өсі дағаны, әлбі қоғылының, онатын оғы күчөрдар қолы аманны сі дағаны әлбей тұрдын. Бұл көрергі күрдік, бұл нәжі қачыл оңыр бұттар, әме манна мастер-класс бәйін көрдіріғын де. Бұл ұғынан кепсәрі түхі оңырғы түхі ұстын. Бұл ұғынан бастығы оңырғы қашыл бітсі. Интернет көрін бірі мем сұрбіп бұдаға. Онда бұл оңырғы бұл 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 пробыны болын әрі білі дұғы атын ағыз. Хәп, атақ бұланы бәбіт мастер-класс оңырғы бұл. Оның ұжы атын бұл сұйғалар бұтын үшет тамыд бар атын оңырғын тағар бұл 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 атын. Андра уже атын материал там был один, я куда бы манну тут тараха на ин атын. Ай. Ага. Тут пробной был он в маннык. Ага. Чё байзи? Чё байзи? Олар ин мантын түс пәттер, роам мәдетен мен ланка біз тақпына бросты таан хаған тұранна түттүрі иллен. Ки хай кәлілер дәмін ол. Ага. Бұлады бұл түхі миллиметр дағы, оны түхі күтанық болуқ дағы? Бұл бұланы атын тұғып, бұл маныққа ғамакуға ден бастар. Бұл маныққа басы бат, хабынан қаябыт әтібет, оты бастам елбәт әтібет болады. Бұл ұланы біз тәқте қыстық дене бүті болдыр. Бәті мәхәр. Сөп. Оны құлы бірақ айдақ бары ме оларды қы сөп болады. Әбен хабан маған еген. Бұл маға тұғы? Әте фанера. Оны бұл пластикті? Бұл ұланы тұрба бар де. Бұл системе тұрбатайын де. Ұл тұрбатайын бар де. Олымның ұлан. Олығын тұқыр болады. Күрәшілер бүтін тірігерге әбіттер, бұл себекке өттінің ұйты бұға кейір біт. Манстерінің оқсайның хебеккені білеген көрірге қайдаға дей біттір. Егетін оларды қысып тодиан әйбіттір. Мен олық әндігі енді тұспаппын, әп бұл өбіреме көріп. Ол күйін көріп тәқін, сайын көріп тәқін еңге өші қай Атроста көттінен әме интерегерге әбіттір, атроста көттінен кепсі дияқ? Мен оны пробиркаларға ұғамынса. Түн көстюді да қырығы байден, әп оны бұлағына маны көрөбін, көндер көстер бұлағы. Лаборатория көрдік те. Лаборатория көрдік. Маны көрін ұрабын, ұғы жөйте лапы болады, тетейін маныңық. Отростыға бұл селіхе болар болуға дей? Селіхе. Түхі ұғын бол бұдың кәніне олар дауының борға? Бұл білін үжі можна. Бұл ұла пака күралар. Күралар. Оны күрай екке олар дұғыр нады болу дей? Аң бастан бұрды күр күрі болар. Бұл күрді құлы бұра күріңі. Үйт қағаттан әме. Ата бұл үйт қағар бәдігер олар дұлаппын, Бұл маңдық атылын әтшеген ағылына. Бұл тұғын әме бөлшіватым, бәмі орам барамын. Бұл маңдық аллара тұқтығын, што бары қалғындағы болғын құрдық. Құтайбатын құрдықте. Құтайбатын құрдық. Бұл қаян қалбатын ғыны әді. Онда ламын маңдық размердан бұған барамын оған бекәві. Фиалқа тұғынан ұйпыттар, фиалқа түнен тұға тең әтейде біттір. Онна маны апырыскевай да баққын дағаны, душта баппын дағаны. Бұл маны түйләғы тұқтақтыру сайынан маны қая баққын, ұстар баққын. Оның теніме бары бітте. Оны наға күске ұғып баппын, сұтыян қалар. Атақ бұл маны ұстайынан хебеккелер, хебеккені хөбілі әбіптің тұғыры. Тұспағын бір көрілі әбіп Қанғанары маңды күхіл өң тұрарын ең ұлғы біләбет. Спатифи үлдім себірді әкірдетінен қатар қарарыр тұқтан болу өйдейін еппіттар. Әйте бұлағына батареяға әйін аттызығар тұрып, меға мен ұқтар. Мен ұнтын әпережуайда ұппын. Ұлғанды қаттылар дағылан күрейттан ебі, ұрша кені ханға ебір дақтырын ауыр отдақсар дейді құрттық. Оңтың кейі переживайда ба. Қолы бұра бері біз бұдың бұл ұжат ағыста әндегі құрдық. Қай өттінен бұл ғағыны? Қолы бұра? Бұл құрдық ең ламын бұған кемей. Бұл бар де, ұмандық ең ламын бұған кемей. Бұл бір ұлмастан екке таққан кәлі әтшеде. Ол ұнтың бірін бұған кемей ағында. Бұл құлы бұры дайшы барыға білейін бұл қапетте. Білім адаты ұладан еға ұчуының ламын дайшы көрейін кебейін. Әте спатиф ұлым сәбірдіға ғадені етті бұл. Жанскай шәсі сәбек келі әбәт еғеті қайдақ болуқтағы мені ұлғанға тұрар ұнтың дұу дейбіт.
Оно киге этебин хебекке меке хекени чувствуйдур демин. Вот эти женское счастье, оно мужское счастье не хекен жөрлеген дурух тахтар дейинде. Я мужское счастье мен мужское счастьем ол турар. Ага. Оно хотунда диге усайны билге бар болух тахтын болуга. А так вот ой как келем аны сыстыга дуралар ден. Сразу жондор универсальная идея тлаган баранлар оңножо олор дөлөр ди уже белем дендер. Эти на самом деле ну бол бата хай. Урук эмне хай мен аны болот дөм же. Урук онук тяны эти мен эми хап онто эти кыргыттар кетте билсен сиякке олор дөр кыргыттар кетте билсен мен айталас бытым оно универсальныйга половина на половину ылым ди. Аңарын ылым онна аңарыгар тохолобун терфеной кемереден субстрактен бар. Оны күтабын, ол более разрыхляйдыр бору. Маны чапчыке яғандағы күрді оңырышса, онына перлит күтабыт. Перлиттен бұл айтем әндік маңған тоқтар бар бұл айтшылар де. Тас күрдік. Тас күрдік бұдақ, пенопласт күрдік. Пенопласт күрдік. Маны бейдемді көрерінер бар бұл айтшылар. Оны күтабын аңарын, оны те эмбиотаттан, ламын сухой эмбиотаны күтабын, эмбиотаны Оны себе тугары көтердім деймін. Ата тебем страница бар, мен қайда қоңырым бар. Хеп, оны туяра страницалар кереңге деме, сегіле бесәрің, жоба дік сүбәлер, амалыр, долларбай себеккене қайдақ бұ атростықты бұны иден әйіп бұттар. Күтір айта оны қайда қарары бұны иде біттір. Долларбай иден қайда қатай біле? Ол ұлыған біле. Ол замия күлкас. Аға, замия күлкас. Были луковичные курдук поларды. Ага. Ну луковицтан тарарам алыхын сөп булады. Икке араны курдук кайып була. А так жөнөр хебирде аттан эн тахаралар гына мындай артыксыз. Аа. Сөп. Уна бу өттүнүмө көрөккө. Мөттүмө биле Spotify лум дегенде бу. Э ким деп айтып кете? Кимдей. Мен билем. Ориентум кемере денет. Ага. Урут биге кырдах битне манны кебеккелери үннерелери де, но биле сплетница ине натылары да же. Сплетница да дилер, осы даже мужугона медилерсе, оно эти манны бидем де көддөрөн ан таптына, о ажай тен тегин лаңгын бараган кебес ондук манны. Эрин баралы эндилер мен нука вообще тагай беппен. Харан кебеккелери этиндик каябыттыр жикти бай деген ну хаттыр мужугон инде. Тагай беппен. Кылар кибадиктен тутултак болот деген эле. Кибадиктен тутултак болот. Сәп білейін, мастер-класс көрдір еқ бүт, тұяры бәді ұнуманы ұңырын наға хөбілір, бұл кәргенің күтті әме жәлерін ғүйе байы тұпсыра негерлер, әбе негерлер, бүгін бейді ұқырдыр өте тұяры. Бүгін бұл аны мен әйхан ұттырым. Жәрәп. Полимерінің ғылинаны білгенлерем, онда біле-біле-біле үгін болан пряничный имбирный пряничный человечек парди. Угу. О, оно было маленькое, то он урок. Кракая открытка. Угу. Он урок. Он как-то
да илен кенге ки хем бирак крикка билек тер чуган жонгун кытай махтаргар ин берергер бу интригней быгыла а крикка кур мен була яха бу маны бехе уже рулдан бирмине биттим аха бу бем оңордум хеп аны быгак беребин эмне була быгагым бу маны дөр быгабында болду аха бу полимерный глина денди бу маны пластилин курдук болот пластилин курдук кине уратта да ден духовка кидана маны кыбыскытанак болот аха Оны биле тобон. Духовкага кирет де. Ката оны катар да. Ай, сөп-сөп. Колабра бу туяры иттерген кепсилер, бу чөйбай оңоктарган. Бу колабра тох де. Смузи ини хер тох буллага де. Оны биле ха простой болбатын канаманды. Курашайдан бер битем. Бу маны кетер гедери морсин кутунда кана вообще анагар антана да тан. Андрык то ошо энэ тана курдук бола. Жиңнак курдук отондор де. Ага. Аны булгана стаканга да урок кое, ложкага да урок кое. Бу булгана пример тохонго бутум. Харьян юрама бутум. Бу маны ме мастер класс уступ бутту. Бу маны уже кыбыскыта анак бу маны. Чепчиге болсо яхна кыйын болор хеп. Или конкурска, инкатары деп курдук. Азыл чыгады де. Бу полимерный глина обсемен бете мен кайтак багар оңугу бүгүнү таганы барын тарых көрсөттү. Эң кантай үрөнү кини туяры бу маны урур бу урчукунда. Бу вообще хатан урулда. Бу токтаны ну художественный даганы токту бирагын хоха просто бага гана дим болур булайды. Кетинче 15 лакка алок ток болбута де. Бум деп кедири. Мамачки в декрете, кемера тугуна нара жарыктанар, кемера торт астыр, кемера истинер, кемера байар де. Онтон урата хоғыс болуқтын бар бұтын, потому что хатан мен асастап апын білебін болды. Торт мен хатан апын білебін. Тугуна нара жарыктанықпын бағарары өппін де мен қаяммын де. Интернетке маңды полимерный глинаны көріп бүтім, оны аразу өбілі әбітім. Оны жігіт-жігатын ураты өбіттен мен. Интернет ахас бытым, то канатланарын үйрәп бити. Хата бата хоқ тебе күрдік. Ага, хата бата хоқ тебе күрдік. Он ол оңырын хала бытым. Закастыр, он хакастырын хразы кел биттірі. Ты. Алло хакастыр өлі лебін деме хая бытым. Еще и духовка ламытым специальный в кредит. Ага, то им әтенге бардын хаптаға дейі деме күрдік. Бу үйділер келі тұралылар, үйнәй чағығыр. Декабрист оған себе келі әбәді болуы, ұратта олырды бұтым дегеніме еліптір. Те декабрист төм яқы пырыстыр бұғалақты. Мен қолы бұра, мені мегебек келі әбәдіға ікі сылы болы. Тоға бөті болылар білбәдім. Сөп, оны интернет көтін кейі қағасы әлеме көрін сөп, туяры бәдің опыдыттан бұттығы білерін бартын түхі қықпарынан өтпетті адады бәдің опыдың үрлігінен. Бұл жа табылынды ду табылды бата ду? Табылынды. Білім бұламан тұйбыт печене-печене күрді бұлықтақ бұлағады. Для этого бұламанның зубной шетк бұманда ұрын кебес. Бұларанған бәйін. Оны батты бұнда? Оны бұлағына білім бұманынан батты алам бермандық. Сөп. Ары білі печене-печене күрді бұлықтақ. Бұл туяра, оны дағыны атын кіргіттар болыңнар түмсеннер, наға шөй марафон ұйуды дейін. Инстаграм сетемегер босқо мастер-класстері көрдірілер, оның күндік әрәшілері хеге бұл ұғын күхіні чүнкен олар баққағыд. Наға шөйді керені тұнына жияғатегер тұғалақ, жияғатегер аналлақ, маллары көрін оның хеддеті, оңырығын көрек құтын сөйт. Марафон ұйуыта еркіті де. Білейін, как раз бұл бәғе түрді сезонын сағыламыда. Күхіңі. Күхіңі сезон, бұл аңа жылағы сезон, өлген барда аңа жылғы аналағы мастер-класстар болалыр. Оны керенгет, сілдетенгет көрек құтын сөйт. Бүшейіне күрдік бұғылақ болады. Білейін бұл абы маңның специалі тұқтыр балылар. Жүткі пластика деген балырса, маңтай бұдың білейін дұховқа да дақпытына мене тұқ болар. Кыбыскытанақ болар. Бұл маңның. Бұл маңның жөйді көр. Бұл оғыларға құлабыра бұл мен ложқам, ән ложқан дәлдерін күрдік. Дәлдерін күрдік. Вместо тысячи слов тебе кидали шоколад, бляхтин карета, эти не ложканы, бляхтир бы донор духол бра, браска ду, бля махтанатари, каким я хмете махтанар был лохан эти не бляхтир, вилях больше шоколада, блин, пьете бьете, я ну жом ну блан, диви курд, блин бузана, буманнык, кытытын, имбирный бряник, хаячлар де, глазурынан.
сәп-сәп кытыдым кергеден бере үтте. Аха. Ой, табылырды табылды. Аха, бу итүләр кире туралар же истенетин буруун канны красканын сопуттар айде биттер. Буруун булганда тох акриловый краска ден лахтен барды. Ол нуна хапупот. Угу. Хатулуда. Угу. Муна го антып стена булганда тох ваниль. Эн мяк краска ден. Аквалазур ваниль ден ага. Хатулуда. Оны кирпичче быгылакты коңур бутеп кетти. Ага, бу каптан, обычна каптан бу хеп. Оны же тох кына алды. Кипат кирпич. Кирпичче гынан быгылан берди кетти. Ага. Жара, бу маңды. Ты. Билим бул аны бу мадан итнен жахарыкты көнсөп, магандан мына бу мадан тох коңур көнсөп. Банчи такплачылар ди. Ага. Bu mana уже ке импровизация ха. Bu mana 40'tan beri ха. Aha, kine 40'ta. Jo. Wa. Ухма чте да. Ухам бай тесте. Aha, mana 40'tan beri ха. Mana lan берем да? Bu ке колобра уларын эле ус куярди. Осынан bu mana илинен тугыр оңурур. Учоны дер даны этеллеринен кине биле түрген тарган олуктон Kayılar, karıştırdılar, oskutanlar diye bir kutu. Oskutu tutmam bazı ha. He, bilim bulamadı, ben çıktı bir kişi bitin. Bu kadar kardarı manna emi epek bir olaları bit. Dekabriz bir mesteni söbülür, hamsatılı bat, sürüğünü söbülür, onu daha elbe kutulu bat diye bitir. Evet, onun dekabriz tuğundan manna ıypıt kişi yaka bu kırıcı bit tutatına. Emi bəlim söbülüm ıytta. Bu bantik tak bulundu. Bantikten bir ırkı. Söp. Onda bu kararlıkı kurduk. Emiye daha şöyle bu tuyara bəyde emiye. Manlık gergenin gıtta. Manlık kördürük karaya saşa bu. Sımıt kağı, sımıt sibekkileri, negin onorulları bit. Kaddaq ideye kireri tuyara yaha. Men bu lana üçün doğa görevin, pinterestke görevin. O tuyara da mı kısa bunlar ha? Spesialne onu vreme udilaydığın. Где-то ручка минута инде куда обязательно Pinterest какие-либо вот её минине. Ну көрөн скриннан идея болот хаям барам. Аны хатан ара карап кон химен барам. А, эти не мандык кын эмите, мен мандык кын эмите дейм мен. Токуй дугун. Ай. Сер. Вот то на бем кадерин хам оны так онна манна нар тугу көрөм. Итне гын эмите, манлар ты эмите инде курдук. Ата бен тоха деле акыды. Ben bula pedagog psikolog edilekpin. Onu pedagog psikolog erari menen bolşuna art ütütnen, art terapiya ütütnen. Ben ol ütnen öyle hiç çıktım. Только ол билген хавылы бута. Больше оны хевлюр эп, мен манык жон били бу манык үйрәт эрәтем. Ондан бите хәгәр били, вай, инде булалар үйрәлек кетелләр гай, аны көрәм. Больше манык тох улар эдем. Ага. Бу бу. О, дәман тәмәк бабы. Ага, дәри бит бидәр ул хага яхкем калла. А, хиги итрегә булла хатна, бүгенге ырчыты эссе чиңәтен дәрингек биле хатым бар булла хатна, Туяра Николаева. Тукеш Николаева ике ден страницага Instagram һирегә киренгә бисе хатынсы, онны насур тәрә хатынсы, торус. Олыс элдәх җыяган Аллаһ тухалак сүбәләре бирер. Тах мәне улар бот як. Онны та бәдин күнә олоны мен сырдатар, жаны эми арас билим аның видеолары устаган харадагы мен булак ди. Кулыбыр чөн кук олох болбатын тухагар. Ага. Бу кейде. Тон дукна мен арал диебин дек кадо. Билин депрессия после родовой индиле. Он ноги ен холобра билбеппин деп күрдүксе, постоянно нарманык на позитив жабын деп күрдүм. На хамсана ол тогна гана вакка биле ого оголор мен баттым. Мен ген он ноги ен хаяма пун, потому что эки сого бар наханды каян таспитим, ха? Оны ен бартын аспитим ол ген. Ага, билген он хаяма пун. Bu hikaye kulübüre bilir canına kabı bulaştına ayar talanda, doğarın tarihine cırtta canı bilir bulaştına bir hikaye sessiz NBK sahiden Instagram heri biti verini beyağıt sübeliye katın süp, ıtı katın süp. Çoğunda manan kileyi diyeğindi. Kaydak bağır. Bu manan kulübüre bir hikaye beri genitten ha şüdüf manı kılamıd. Kaydak bağır. Bevit fantaziye ve tohnyurunan manı kılan zıhırı. Bu, ısıp olur. Atkırtka olur bu ladi. Sübe
Полимерный курдук. Тек сюда курдук манлар бу бүгүн туярын хан шүдүк полимерный глинаны кайдах оңуру косебин бүгүн анкет. Бу манан була сөтө хан берих принцип. Онна биле юлочный игрушка курдук болгон. Ага, бу манны как крекка болар. Онна эгер кайдах бар полимерный глинаден бәйте метуспа шөй материал. Кинени тухананга тугу бар. Араны болны өнө бар да бар. Все цвета радуги этиланар. Ай, буну де особенно хөвлүлдөр кыргыттар. Мен раз мындык браслет, ток, инде курдук. Аны мелкан моториканы нырын сайындырар, фантазияны тахайындырар. Ага. Осына чөй бая. Ал кыргыттар. Онда хокко хас градуска болар яр ба. Хас бир полимерный глинде кандиген инструкциядагы болар. Бороор сүй сүрбө болар, сүрөө сүз отут боларса, буну ал көрөнгөт кайыт. Тек күндү карачылар бүгүн бигини кытта бирге болуп кытыгар мактал. Туяра Николаевна кытта сесихили билисти бит. Юнайтын нотобелерин дөһө бар. Сибелайда малада бигини кытта бирге болу сарсыны көрсөк бит.